Sixelelwe into yokuba laa ndawo yeglasi iboniswa phaya emazantsi yalaa festire ingabonakaliswa nge-height to width ratio ngu-3:2. Loo nto ithi ukuthi ubude ngoku bale glasi ingaboniswa ngu-3x. Ubude bale glasi, laa ndawo yeglasi ingabonakaliswa ngo-3x. Ngo-3x ndizayenza ngokrwala ngomgcotyheli. Ubanzi ke bala glasi ingabonakaliswa ngo-2x. Ubanzi bayo ungabonakaliswa ngo-2x. Ithetha ukutsho loo nto ke laa ratio 3:2. I-wood trim yongeza u-7 inches kubanzi bale glasi no-8 inches kubude bale glasi. U-8 inches wongezwa kubude, ndizayenza ngombala otyheli ke yona. Ubanzi bona ndizawenza ngumbala opurple. Ndizawenza. Bathi ke ngoku bhala i-expression ezawubonakalisa ubukhulu bale festire, ufake kunye nalaa glasi kunye nalaa wood. Ihlobo abayenze ngalo ngoku basixelele ngalo uba u-3:2, masiyizobe le nto ithetha ukuthini ngoku. Ubude bayo laa glasi ngoku yilaa ndawo, sijonga laa glasi nje qha le ubona, sijonga nje indawo yeglasi. Uyaqaphela phaa eziphakathini ukhona nalaa wood phayana, kodwa asizuyihoya, sawuthatha, abasinikanga zinto phayana echaza uba inkulu kangakanani laa ndawo, kodwa sayithatha uba yonke laa ndawo phaa uyibonayo, lonke laa mphakathi yiglasi. Ubude balaa glasi ke ngoku ungabonakaliswa ngehlobo uba ngulaa 3x, ngulaa 3x ngoku ubude bayo. Yimani uzuyibona ke lo mbala utyheli ndibhala ngayo, mandiyitshintshe. Yonke laa ndawo nibona phaa ngu-3x, uba bude suka phaa phezulu uhla ngu-2x, 3x. Basixelele uba laa wood ke ngoku, laa wood trim yongeza u-8, u-7 inches, u-8 inches kubude bayo. Ithetha ukuthi ngoku uba bude bonke suka phayana uzawuba ngubani? Umphakathi ngu-2x, 3x, umphandle ngu-8. Sayibhala ke izawuba ngu-3x plus 8 ke ngoku ubude bonke ngenxa yalaa wood trim yongeza u-8. Masijonge ngokubanzi. Ububanzi bayo ngoku le glass ngubani? Ngu-2x. Yonke laa glass leyana ngu-2x. Kodwa basixelele ngoku laa wood trim njengoba uyibona apha emacaleni yongeza u-7 inches ke ngoku yona, yongeza u-7. Ubanzi bonke ngu-7, songeza u-7 phayana. Laa piece leyana siza nobani? Ngu-2x plus 7 ke ngoku uba banzi bonke, ubanzi bayo bonke 2x plus 7. Into bafuna uyenza ngoku, bafuna siyibhale ke ngoku obukhulu bale festire yonke ngehlobo le-polynomial, ugqiba kwethu siyenze lula. Ubukhulu bale festire ke njengoba uyibonayo uba ixande ke izawuba ngubani? Izawuba ngu-length times breadth, okanye ubude uphindaphinde nobubanzi. Izawuba ngu-3x plus 8 uphindaphindwe no-2x plus 7, ubanzi 2x plus 7 plus 7. Izasinika ubukhulu ke bale festire. Yi-expression yethu ke siyibhalile ke ngohlobo le-polynomial, kodwa into ezayenza sizayibhala kakuhle ngoku, siyenze lula, siyiqoqoshe. Masiyenze ngoku siphindaphinde ii-terms nganye nganye, sisebenzisa i-distributive property ke nalapha sizayisebenzisa kabini. Sizawuthatha u-3x simphindaphinde no-2x, 3x ophindaphindwe no-2x, okulandelayo sibe no-3x ophindaphinde no-2x, sifuna uphindaphinda u-3x kunye no-7 ngoku. 3x aphindaphinde kunye no-7, sizawufumana impendulo ngu-21x ke apho xa siziphindaphinda, sithi plus 21x, 3 ophinda 3x phindaphinde no-7. Ogqiba kwethu sifuna uthatha la 8 simphindaphinde kunye nala 2x kunye nala 7. Sawuthi ke ngoku plus 8 ophindaphindwe no-2x, masibhale nalo mbala ublue ngoku, 8 ophindaphindwe no-2x, 2x. Ugqiba kwethu ngoku saba no-8 ozawuphindaphindwa kunye nalaa 7 phayana ke ngoku. Sizayibhala ke, siba no-8 plus 8 ophindwaphindwe kunye no-7, phindaphindwe 7. Sayiqoqosha ngoku, siyiphindaphinde kakuhle. U-3x phindaphindwe no-2x, 6x squared, plus 3x phindaphindwe no-7, njengoba nditshilo, ngu-21x, plus 8 ophindaphindwe no-2x ngu-16x ke lowo, plus u-8 ophindaphindwe no-7 ngu-56, 56 ke lowo, 56. Masike siyiqoqoshe ke, sidibanise like terms, no-21x plus 16x ngu-37x ke lowo, 37x. Mandiyabhuda, masiyibhale ngombala otshintshileyo, 6x squared plus 37x plus 56. Sibonakalisile ngoku ngehlobo le-polynomial ke ngoku, ugqwetha sayenza lula ubukhulu bale festire.